भाई, सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ देखने के लिए मिली है। Check this out. This camera was in 1971 and likewise the same. ये पहले ज़माने की कैमरेज देख रहे हो, भयंकर कितना बड़ा स्टफ है। आज मैं एक आईफोन से शूट कर रहा हूँ, अगर आपको दिखाई दे रहा होगा रिफ्लेक्शन में, इतने छोटे फोन से कॉल कर रहा हूँ and everything, but look at this यार, ये पहला फोटोज पुराने ज़माने में तो। 1 ঘন্টা দাঁড়াইয়া। No videos and pictures will be taken. अब थोड़ा देख लीजिए क्या कर सकते हैं। और उस दिन का FSL क्या हुआ? Actually, ওটা তো Je chini Tripura Museum, chini aro bebak chini agini raja maharaja songni je nangkukmani aro je manwi tongmani aro lukurokno phunuknani bagwi. Phiya ba khoroksa Bangalore ni UK07 writer hwnwi je nukjakmani. Ah jagao thangwi museum bisingo photo tei videographer khai aro vlog khai tongmarok. Thik ase, chwng bono respect khaio, kunu bepar ya. Kintu omo hai khe kaisa je jaga photographers tei photography tei picture, videography nani allowed kwrwi jaga o. Ah jaga thangwi abo khe phunuk hwnkhe abo kaisa bengaimani system hai wngo, karon o Tripura haste o kunu rules and regulation tei law kwrwi haino ang ma tongo. Abo ang tam sanai, abo ki ang mane government no failure da hwnai, naki aro naikini khainai no failure da hwnai. So all these things abo very serious khe matter nana kwlai. Tini nino ang sana naio, khoroksa Tiprasa museum bisingo thangwi ani Tipra ni, ani bubagra ni seng bwskango thangwi photo bwskango hinkhe chwng nai manya. Kintu tini bairani borok phaiwi ah jaga vlog khai tongo, video khai tongo, abo khe tamo wngkha ba? So sabni bai khe law tong, sabni bai law kwrwi. Abo manya je Bharat Songbidhan raida ni bisingtwi swijak tongo. Niyom karon jotoni bai ek wngna nangnai. Either he belong to Prime Minister or President phano wng tongthung India ni. Abo khe niyom jotoni bai ek khai se. Law, law no. Hingke tini din nukjagwi tongo je Tripura omo hai law rok swbaijagwi tongmani. Tamo bebakno failure. Government of Tripura ni totally failure hai se omo hai rokno. Hingke sob somoi no chwng YTF rok omo hai jinis no chwng mokolo bwskango nukha hwnkhe naiwi tongmaya. Ma phaio, abo bui kwbangma sao no party phaida nanani bagwi, kintu kwbangma borok sao je YTF rok kuno samung khe tini aro thangwi borok FIR lodge khe bui kwbangma sao no. Tini YTF khorang tisa khe ang koino nwng tisa di hai se, chwng nini loge phainai hai se. Tini YTF simi khorang tisa ni tini o mane daityo ya, jotoni daityo hai se. Abo chwng wngwi phaikha. Pushpa Banta Palace wngthung, Tripura State Tourism under o borok promote khai tongo, tabuk tachu telo aboro YTF ni bwskang twi khai bubagrani phan bai chwng YTF rok chirikhokha. So tini oro West PSO phai chwng boro haino tongthogwi phailai aro chwng invitation rijagwi phaiya. Kintu chini cultural heritage no save khainani bagwi khe YTF sob somoi bwskango phaio. Chwng sudu YTF as a political background of Tipra Motha ya. Chwng Tiprasa dophani society wngwi Tiprasano mungsa ya mungsa rwui Tiprasani safeguard nani bagwi chwng oro YTF swnamjak.